ɛzizen am ṛṛuḥ, ulac wi ɛzizen am ṛṛuḥ, ala tamurt yilula. Ctaqeɣ zzhu d lfuruḥ seg wasmi i tt-id-ferqeɣ. Ctaqeɣ zzhu d lfuruḥ seg wasmi fell-as beɛdeɣ. Anda-t ubeḥri ḥlawen, anda llan widen nectaq? Aql-aɣ nesɛedday ussan, ma d ul ɣer da. Taddart At Ṣaleḥ, awen-in yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-truḥem, tcerfem, yeɛni, de votre présence, yeɛni, le tournoi-agi i nexdem à la mémoire i yimẓiyen-nneɣ i yemmuten, ad s-yeɛfu Rebbi. On a été très honoré par la présence n Crif Mellal akked, symboliquement, yewwi-d yid-s un ancien joueur, Ayt Ṭaher, et un nouveau joueur promis un bel avenir, donc Tizi Bouali. Nefreḥ yis-sen aṭas. U ncallah, yeɛni, ass-agi c'est le 20, c'est symbolique, yeɛni, un double symbole. Donc, on a fait le tournoi, donc, à la mémoire de yimẓiyen-nneɣ. En plus, c'est la fête du déclenchement, donc, de la fête, donc, du congrès de la Soummam. Donc, on a fait une double fête en quelque sorte. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa encore une fois pour nous avoir honoré de votre présence. U tanemmirt-nwen, u mreḥba yes-wen chaque fois ma tebɣam ad d-truḥem ar taddart At Ṣaleḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad wen-ibarek Rebbi akk. Taddart At Ṣaleḥ, amecṭuḥ ameqqran. Ad sen-ibarek Rebbi akk, rran tajmilt i uqcic-agi. Fell-as yeɛfu Rebbi. Cekreɣ-ken, cekreɣ-ken aṭas, aṭas, ad wen-ibarek Rebbi, terram-as tajmilt. Amecṭuḥ ameqqran, tbeddem-d ɣur-s, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Zaya fell-am ay ǧǧiɣ mmi. Ay ajeǧǧig n lenwar, win yesnusen i ubruri. Ini-as i tarwa taɛzizt, lgirra tegla yis-i. Ar Zzayer fell-am ay ǧǧiɣ tarwa. Ay ajeǧǧig n lenwar, a win yesnusen i lehwa. Ini-as i tarwa taɛzizt, lgirra nekkes-it. Ameqqran i d-nerza dagi s At Ṣaleḥ. Yeɛni, ad sen-nini lbaraka lɛumur-nsen i wagad, i warrac-agi yemmuten, anda ass-agi nessers-asen une gerbe de fleurs. Akked, yeɛni, la rencontre-agi avec les citoyens n At Ṣaleḥ, d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ, ils sont attachés à la JSK. Ncallah, nutni afus deg ufus bac akkenni ad nemɛawen ad d-nerr tarbaɛt la JSK s amkan-is. Ad sen-iniɣ akk ṣaḥa lɛid-nwen akk i tmurt n Leqbayel. Ad sen-iniɣ kan ad bedden yid-neɣ, ncallah aseggas-agi yella usirem, yella ṭṭmeɛ d ameqqran, la JSK ad d-tuɣal s amkan-is. Azul fell-awen, s yisem-iw, s yisem imlaɛbiyen-agi iqdimen la JSK. Donc, nekkini Malik Muqbel, donc, ex-joueur n Jumbo Jet, champion d'Afrique. Donc, s lferḥ ameqqran i d-nusa ar dagi. C'est avec un grand plaisir. D'ailleurs, on refuse pas des invitations ar idurar. Donc, on répond toujours présent. Donc, c'est une façon ad nerr la monnaie-nsen, c'est-à-dire ma d-ttasen akken les supporters zik. Donc voilà, s lferḥ ameqqran i nella dagini. I d-nusa ar le mémorial-agi n uqcic-agi-ni i yewwḍen leɛfu Rebbi. Voilà, donc, ad wen-d-présentiɣ sur ma droite dagini, Monsieur Ziani Saad. Wagi yelɛeb di la JSMB, yelɛeb di la JSK, yelɛeb Ilyas Amḥrac. Nekkini d Mirabtan, Rachid Mirabtan, ex-joueur la JSK, la JSMB et la JSBM Burǧ Mnayel. Donc, azul fell-awen. S lferḥ ameqqran, amek i d-yenna uḥbib-nneɣ Malek. S lferḥ ameqqran i d-nerza ar dagi ar ɣur-wen, bac ad nerr tajmilt i tudrin n Leqbayel d'abord, ad tili tdukli, wa nɛezzi tawacult n lmerḥum-agi, fell-as yeɛfu Rebbi, u s lferḥ ameqqran i d-nerza ɣur-wen ar daki. Merḥba yes-wen ɣer taddart-nneɣ. Aql-aɣ deg unnar Lfatiḥa. Ad neḥḍer ass-agi i la finale u tournoi de football i d-organizin les jeunes-agi taddart. Mačči d nekk ara k-d-ihedṛen acu i yellan, ad sɛeddiɣ awal i yiwen di le vice-président de l'association sportive i d-organizin le tournoi-agi. Ɛeslama-k a gma. Ɛeslama-k a gma, awal atan ɣur-k. Azul fell-awen. Nekk, vice-président i d-organizin tournoi. Ɣilas, vice-président. Ad d-nini kan tournoi-agi norganizi-t-id, c'est un hommage à la mémoire de Kas d Saɛdi. i teqdec fell-as taddart aṭas. Après, yektib ara, yemmut, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan. Nekkni atan nbedd la famille-ines, ad nexdem ayen iwumi nezmer. Ama atan akken d-nwala nexdem-d tournoi, hommage i netta. Ass-agi d la finale. Ass-agi d la finale tournoi. Ṣṣbeḥ-agi, ninviti-d le président de la jeunesse sportive de Kabylie, monsieur Chérif Mellal. Iruḥ-d, ixdem une petite conférence dinna i taddart, avec un ancien joueur, Ayt Tahar, et un nouveau joueur, Tizi Bouali, d-yusan ɣer taddart. Dagi atan ad nezwar s match des vétérans entre les équipes de nos villages, les vétérans de nos villages. Après, le deuxième match, les juniors, il y a JSK, l'USMA. Umbeɛd, llan les seniors, à la fin, 18h30, entre les deux finalistes de notre village.